luannak le vawlei fehnak kan tuahpiak hna lai. A biapi in Chin ramkulh pengkua ah tilu luannak le vawlei fehnak hi kan ṭuan hmasa lai tiah Chin ramkulh sipin lutlai Pu Thla Hre nih a chim. Chin ramkulh Falam khua hmunthar samhnak ding caah tangka sing thongkhat hmang in ṭuan an timh. Paletwa zongah market sing thongli dih in an tuah chih lai i Minat khuachung lam zong sing 1200 in an tuah chih lai. Khuanuntum zong lam kataza sing 817 dih in an phah lai. Sami khua ah sing 1500 dih in ti an an lakpiak hna lai. Paletwa khua pawng tiva zong vawlei a feh khawhnak ding ah sing 1500 dih in an tuahpiak hna lai tiah cunglei upa sin in thawng kan theih. Chin ramkulh sipin zung nih 2017 2018 tangka kum ah tangka nuai 8111 3.516 an hman lai i a biapi in tilu luannak le vawlei a fehnak ding ah an, an hman lai. Rihkhawdar ah Falam caholh cawnpiaknak an tuah. Falam peng Rihkhawdar Pu No Than Kap sawm in Presbyterian Khrihfabu hruainak in April 29 in 30 tiang Falam caholh kong cawnpiaknak an tuah tiah thawng kan theih. Rihkhawdar hi Myanmar ram le Mizoram ramri ah a ummi a si i Mizo holh siseh Kawl holh siseh i laklawh dih in an hman caah Presbyterian Khrihfabu hruainak in atu bantuk caholh a biapitnak kong cawnnak an tuah hi a si. Myanmar ram ah kan um i Kawl holh cu kan thiam tuk awk a si ko. Asinain kanmah ram koko ahcun kanmah kokek holh te kan hman awk a si. Kan signboard min ṭialmi, kan lam min, kan sang min le kanmah minung min pawl hrimhrim ah Kawl holh le Kawl min lawngte a si. Caholh timi hi kan miphun tlau lonak dingah a kengruh pakhat a si zia hi nihin tiang kan hngalh lo caah kan tlau cuahmah tiah Chin Affairs Minister hlun CPP Party Chairman Pu No Than Kap nih The Hakha Post ah a chim. Mizo zong nih an kan dolh ngaingai cang. A ruang cu Mizo le Myanmar ramri ah khua kan sa i kan holh zong aa cawhmeh dih cang. A bik in Myanmar ramchung kan hung luh tikah signboard an tarmi hmanh kan rel thiam ti lo. A si khawh ahcun kanmah caholh hi a cungah ṭial hmasa bik lengmang hna sehlaw a ṭha tuk hnga tiah Reverend Lal San nih The Hakha Post ah a chim. Hakha peng sianginn cachim CACC nih Laica chimh ningcang an cawnpiak hna. Hakha peng sianginn cachimtu vialte cu Hakha CACC zung ah May ni hnih in nithum tiang Laica chimh ningcang cawnpiaknak CACC nih an tuahpiak hna. Laica hi sianginn cachimtu hna nih an thiam hmasa lawngah siangngakchia an thiam ve lai. Sianginn cachimtu pawl hi Laica thiam lo an tam tuk ve caah tu bantuk in cawnpiaknak kan ngeihnak hna a si. Hi cawnpiaknak nih sianginn cachimtu vialte hi ṭhathnemnak tampi a pek hrimhrim hna lai. Tangcheu in tanghnih tiang chimh dingmi hi siang cachimtu nih an i fiang ngai cang i kan i lunghmuih tuk ve tiah CACC in siang sianginn Laica cawnnak lei ṭuanvo ngeitu Pastor Lai Cung nih The Hakha Post ah a chim. Pi Rong Suh zong nih cacawn caan chungah cawn khawh dingin hnatlak cangmi a si bantukin Laica hi siangngakchia nih an thiam chinchin lai ti zumhnak ka ngei. Hi an cawn dingmi zong CACC nih kan chuahpiak hna i ningcang lo ti bantuk in ca an chimh hna a si ahcun khuabawi le a dang ṭuanvo ngeitu hna zong nih i bawm cio in kan ṭuan a hau tiah a chim chap. Hi cawnpiaknak ah Hakha peng sianginn 92 chungin siang cachimtu 157 an kai kho. Hi hnu zongah Thantlang peng sianginn cachimtu vialte cawnpiaknak zong an ngei lai. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tutan Hakha Net kan caan hmannak cu hi vial hin kan ngol rih lai. Zohtu le ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zan mang tiang.